Pak Wali Kota lom, Pak, bunoe na peugah haba Pak Wali? Na kan? Singoh debat ngon Wali kèe. Ngon Wali Kota geutanyoe beusama, debat singoh. Nyang hana tu'oh peugah debat singoh lôn peurunoe. Ata lam ulèe awak nyan, kana lam ulèe lôn kuteupue peue peugah. Duduk! Cit. Kana peugah glak tu. Meunyoe hana lôn brat that meucuca nyoe. Bak ka troh kèe sikayo. Nyang bak ka troh lôn kan sikai WA ju, weh ka troh si Kleng je. Memang kèe Kleng, aku memang Kleng. Apa urusan? Tapi manis. Kalah kamu, kalah. Hai, itam-itam si aneuk bayam leubeh seureugam keuneuk lôn tabu. Bapak beuneuk eu teungku lôn itam maté dalam lagèe keureubeuk u. Hitam-hitam seperti kereta api. Walaupun hitam pakai korek api. Nyang peugah awak nyan. Barô lôn kuduek ngon guru di boh. Nyang foto nyan ayu dak, supé droe keuh. Nyoe, lôn na kalon. Hah? Oh, meuti nyoe tu. Oh, iboh ko ji. Di lôn, lôn duek ngon kepala guru seluruh Sabang. Lôn duek nyan, karena lôn na aspirasi DPRA. Lôn anggota DPRA. Duduk! Jadi lôn duek nyan untuk memperjuangkan dana perbatasan kepada guru. Karena Kapolsek Sukakarya itamong dalam kawasan perbatasan. Kapolsek, polisi na ijok péng nyan dari instansi kepolisian. Maka tujuan kamoe duek kiban cara untuk tapejuang dana perbatasan kepada guru-guru. Nyan tujuan kuduek, kon ngon wali kota kuduek. Duduk! Oh, nyang kujak lé politisir. Kuduek ngon nyoe salah, kuduek ngon nyoe salah, kuduek ngon mak agah baru beutôi. Memang gasa peugah haba malam nyoe, gasa. Karena gasa teutap lawan gasa, lembut lawan lembut. Meunyoe kah gasa, kèe leubeh gasa, meunyoe kah lembut, kèe leubeh lembut. Nyan ingat. Lôn hana keupeuntengan inoe, lôn keupeuntengan u Sabang. Lôn tanggong jaweueb moral u Sabang nyoe. Maka tapeumeunang Ferdiansyah dan Muhammad Isa. Muhammad Isa memang adék lôn, tapi hana lôn paksa ék, lôn ka lôn tawarkan banmandum nyoe. Hana soe ék, tidak ada yang berani. Karena toh, ilôn hana muphom lôn keunoe. Hana muphom, peuduek, peuduek lôn muphom. Nyoe masalah haji. Tapiléh lah nyang muda-muda. Nyang tuha-tuha, ka jawai bubuk nan dong. Na ka video, na ka video. Jadi watèe peugah haba mantong ka salah-salah. Ah, ya, tamaklum lah, slow lagèe mah. Ureueng tuha nyan biasa kamoe maya lom. Nyan meunyoe geutu'oh, adoh geuramah keudroe lom. Nyoe singoh Kota Timu kurang lom. Karena lôn kon carông kupeugah haba, ka jeuet bukti kupeugah. Kana bukti, meunyoe hana bukti hana jeuet peugah lagèe nyoe. Tapeugah kajian uroe nyoe, nyan rumoh sakét. Rumoh sakét Cot Bau tapeugah. Simpang Lhèe, Imi Lhèe, Cot Bau, Jong Kareueng, Cot Beuk. Nyan tapeuleueh lom nyan rumoh sakét. Rumoh sakét nyan, nyan kon péng daerah Sabang kupeugah, péng lobi. Maka ipeugah lé awak nyan defisit, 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 defisit. Meuteupeue tan, hana bahan laén nyoe. Defisit sabé. Watèe kuék lom mandum nyoe, apa urusan defisit? Beutôi? Beutôi. Nampung defisit orang. Di ureueng peugah péng depu. Peuhom ka lak-lak. Nyan rumoh sakét, meunyoe di rumoh sakét nyan, insya Allah, geutanyoe Cot Bau, penduduk terbanyak. Imeulée, Balohan. Geutanyoe paleng ramé. Ka lheueh tapeubuet. Meunyoe deuh nyan pandangan keudeh u laôt India. Beutôi? Nyan meunyoe sakét troh keunan ka puléh. Mam nyan rumoh sakét jih. Meunan troh. Meunan, di sakét rumoh. Meunan tamé rumoh sakét singoh. Itu, itu. Menatap masa depan. Bapak. Allahu Akbar. Bèk roh nyang piléh nyang roh peugah-peugah kong tu. Hei, hei, hei. Uroe nyoe deungoe haba lôn beuh. Uroe nyoe kah ka lheueh kupeuék lam PA. Ka peugah PA hana beutôi. Ka seunang ma daripada visi misi khusus untuk gampông Cot Bau. Tapeugah, ipeugah lé awak nyan, lôn hana peugah sapeue gampông Cot Bau. Banyak yang nggak mau implan gigi. Assalamualaikum. Meunyoe kana Bang Ferdi droeneuh, keupeue ceurapée laén? Kiban beutôi. Kemudian yang kamoe hormati Pak Abdul Muthalib. Beliau ahli hukum. Jadi bak DPRK na gobnyan. Nyan anggota DPRK nyang kamoe hormati cit Ketua Demokrat Kota Sabang. Nyoe luar biasa, gobnyan link troh u pusat. Maka gobnyan geudukong bisa. Meunyoe gob link lôn. Meunyoe geutanyoe link ngon SBY, na AHY, jeulaih. Beutôi? Nyan, bunga teratai cari di Bandung. Bunga teratai cari di Bandung. Beutôi, meunyoe kana partai, keupeue independen? Na pakat? Beutôi. Hai Bang M Nur ngon Ban Husein, keu gubunur teutap Mualem. Ya, baik. Pakat kan? Hidup Mualem. Dan jinoe tanyoe kan ureueng Sabang, 30% Pak ureueng jinoe pasien cuci darah, kan? Cuman meunyoe meusu neusediakan alat cuci darah, han jeuet laju singoh, Pak, adak beuneuek 2 thon neuek gohlom teuntèe seuleusai kadang, kan? Meunyoe jeuet, Pak, kan, karena tanyoe lam sithon cuma sigoe iteubiet péng rujukan. Seulanjut jih hana ijok, Pak. Jadi, meunyoe jeuet, untuk pasien nyang cuci darahnya nyang jak-jak, walaupun kon pasien cuci darah, istilah jih nyang pasien rujuk ulang, meunyoe jeuet, neupeubeubaih, Pak, tiket bacut. Ya, khusus keu pasien dan pendamping. Nyan mantong, Pak. Ha. Cuman nyan, Pak, lhèe boh. Taruhan, darah sebagai taruhan untuk melahirkan saboh harta, saboh alat untuk menentukan masa depan bangsa Aceh, yaitulah nyawöng dan darah. Ureueng tanyoe le that tuwoe. Hana teuingat geulé. Hana teuingat geulé. Maka ureueng nyoe mudah. Nyoe di Kuta Blang nyoe, paleng le icok KTP di Kecamatan Kuta Blang lé saboh tim saboh calon bupati. Untuk ijok péng 100 atau 50 ribèe sapo, mangat dipiléh jih. Lagèe jipeubuet lé calon bupati 2017 dari Partai Golkar. Dari Partai Golkar. Meunang jih watèe nyan, karena ibagi péng 100 ribèe sapo. Ipiléh jih meunang. Uroe nyoe, ineuk peubuet lom lagèe nyan. Ka. Maka lôn ulang lôn peugah bunoe. Na lhèe boh calon bupati, lumboi sa, lumboi dua, lumboi lhèe. Dalam lhèe boh calon nyan, na salah saboh calon nyang bupati untuk ureueng Aceh, nyang untuk droen. Nyan Beureung Turi. Hana laén, yaitu dari Partai Meudarah. Calon bupati untuk ureueng Aceh di Kabupaten Bireuen, yaitu dari Partai Meudarah. Toh Partai Meudarah nyang mirah, karena warna darah mirah. Jadi kon partai kuah lemak. Kon partai ôn pisang. Nyan kabupaten duek droeneuh. Nyan teuka lôn piléh. Lagèe 2017 nyang ka geupiléh lé ureueng tanyoe, Haji Saifan. Peue na? Peue na ibi, peue na ipeugöt, peue na ibangun. Ibloe suara. Dari phon ka ipeubuet hareuem, dari phon ka ipeubuet zalem, maka peumimpin nyan itu peumimpin zalem. Bak jiduek keu pimpén phon ka perbuatan zalim. Rambo. Buet zalim nyan buet nyang ka lheueh peubuet, yaitu ipat lam Quran ka geuseubut Allah itu. Nyang manyét jih, nyang bangké jih uroe nyoe geuabadikan lé Allah Taala ipat di nanggroe Mesir, yaitu Fir'aun. Bèk taikot sistem Fir'aun. Meuhai that iman. Iman nyoe hana pat tacok, hana pat tabloe. Maka selamatkan iman. Bèk tergoda dengan péng 100, 200 ribèe atau 30 ribèe. Uroe nyoe, warga Kuta Blang cukôp jai ka icok KTP lé saboh kandidat. Na data bak kamoe, meudum KTP nyang ka icok. Nyoe beugöt jeulaih, beugöt neuturi. Lhèe boh calon bupati beugöt neuturi, nyang ta seubeuna jih bupati untuk droeneuh, nyang jeuet keu peumimpin droeneuh, kon peumimpin dari laôt, kon partai dari laôt. Nyoe partai meudarah. Tabloe ngon nyawöng bansa Aceh. Kiban mantong na, mantong na até tu. Mantong na até Allah geupeuduek dalam dada geutanyoe na geuboh até lé Allah. Bak até nyan na geuboh rasa lé Allah. Mantong na rasa até. Mantong na rasa kasih sayang teuh keu sesama droe teuh, keu bansa teuh, keu tanoh ie teuh. Bèk tapeubloe Kabupaten Bireuen. Bèk tatuka ngon péng 100 ribèe. Bèk tatuka ngon péng 200 ribèe. Meuhai ureueng syik lôn. Neubayangkan, wahai mak lôn, ayah lôn nyang berbahagia. Nyoe malam nyoe ada ureueng hana trok keunoe deuh geudeungoe. Deuh geudeungoe. Beurangkapat jeuet deuh geudeungoe. Bèk pura-pura hana geudeungoe. Ikèe hana kujak keuneuk deuh geudeungoe. Deuh. Raya geupeutrok su lé Tuhan malam nyoe. Ilôn hai mak, harôh ilôn hai ayah lôn nyang na di Kuta Blang nyoe. Cukup raya pengorbanan nyang ka lôn korbankan keu bansa Aceh, teumasok keu droe mandum. 7 thon.